Esi sifundo singobunkokheli obungenachaphaza nobugqibeleleyo. Ujaji Mandisa Maya uthi amacandelo awohlukeneyo kaRhulumente naquka iinkundla, isigqeba kwakunye nendlewiso-mthetho kuyafuneka asebenzisane ekukhuseleni umgaqo-siseko weli. Ukwayibethelele ke into yokuba amaziko aphantsi kweChapter 9 makagcine umthetho kwaye athathe uxanduva ngomsebenzi wawo. Laws that do not address the specific problems which confront South Africans will have no effect. An executive that does not diligently play its part, is not accountable and does not lead by example, will ultimately lead to a loss of confidence in our laws and institutions, including the judiciary. Ujaji Maya uphawule nangeenkcukacha-manani eziphezulu zolwaphulo-mthetho kweli, ingakumbi udushe olusekelezelwe kwisini. Gender-based violence is a profound human rights violation, is that there must be an enforcing authority over the law. This authority is found in the courts of law. Ulabele ngelithi eli liphulukene neziseko nendlela yokuziphatha. We exist because of others and they exist because of us. We've lost all that. Ujaji Maya uhlabe ikhwelo kwinkundla zeli ukuba zingagungqi ekuqiniseni ingalo yomthetho kwaye zikwenze oko zingabi nadyudyu kwaye zingakhethi icala.